Jumpa lagi bosku. Kali ini kita mau berburu sesuatu di sini. Let's go. Kita berburu di sini. Wow, apa itu di sana? Terlihat ada sesuatu. Oke, kita lihat. Wow, berwarna merah. Apa ini bosku? Wow, ini sepertinya itu bosku. Wow, berwarna merah. Keren sekali. Oke, kita kumpulkan ya. Kita ambil lagi. Di sana sepertinya ada lagi. Wow, apa ini? Wow, ini sepertinya truk molen. Kendaraan ekspedisi. Wow, bukan ekspedisi bosku, konstruksi. Oke, kita kumpulkan ya. Kita cari lagi. Wow, sana terlihat ada sesuatu. Let's go, kita lihat. Wow, ini truk tangki. Wow, keren sekali. Berwarna merah dan putih. Kita kumpulkan. Kita cari lagi ya bosku. Wow, apa itu? Terlihat ada sesuatu di sini. Wow, apa ini? Ultraman. Wow, ada Ultraman di sini. Keren sekali. Oke, kita kumpulkan ya. Kita cari lagi. Wow, di sana terlihat ada sesuatu. Wow, coba kita lihat. Wow, ada dua di sini. Berwarna merah-merah. Apa ini? Wow, Ultraman. Ada Ultraman di sini. Oke, kita kumpulkan. Ultraman berwarna merah bosku. Oke, ada lagi di sini. Wow, ini truk molen. Kendaraan konstruksi. Oke, kita kumpulkan. Kita cari lagi. Siapa tahu masih ada lagi di sini. Wow, sepertinya di sini sudah habis bosku. Kita cari tempat lain ya. Oke, kita cari tempat lain. Wow, apa itu? Sana terlihat ada sesuatu bosku. Wow, apa ini? Di balik semak-semak yang kering. Coba kita lihat. Wow, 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 wow. Apa ini? Sepertinya ini. Wow, jet tempur bosku. Keren sekali. Ada jet tempur di sini. Oke, kita kumpulkan ya. Kita ambil lagi. Ada dua di sini. Satu, dua. Let's go, kita ambil yang ini. Wow, apa ini? Wow, truk pasir. Warna merah dan kuning. Keren sekali. Let's go, kita kumpulkan saja. Kita ambil lagi. Masih ada satu lagi. Wow, ini truk molen. Kendaraan konstruksi bosku. Wow, keren sekali. Kita kumpulkan ya. Kita cari lagi. Kita tahu masih ada di bawah rumput kering. Wow, habis di sini. Cari tempat lain. Wow, apa tuh? Di atas ini ada lagi bosku. Wow, ini truk tangki. Keren sekali. Ada truk tangki di sini. Itu kumpulkan. Wow, di bawah sana bosku. Lihat. Wow, ada yang berwarna merah dan biru. Bosku, kita ambil yang warna merah ini. Wow, apa ini? Wow, truk kargo bosku. Warna merah. Wow, keren sekali. Kita kumpulkan ya. Kita ambil lagi. Masih ada satu lagi. Apa ini? Wow, ini truk tangki pengangkut minyak. Keren sekali. Oke, kita kumpulkan ya. Kita cari lagi. Siapa tahu masih ada lagi sekitar sini. Wow, apa ini? Di balik daun kering ini. Wow, ada sesuatu. Let's go, kita ambil. Wow, apa ini bosku? Wow, ternyata ini ada truk kargo. Kendaraan ekspedisi bosku. Wow, keren sekali. Oke, kita kumpulkan. Cari lagi. Wow,
di bawah sana bosku. Ada apa ini? Wow, ada truk pasir. Keren sekali. Oke, kita kumpulkan. Kita cari lagi. Siapa tahu masih ada lagi sekitar sini. Wow, apa itu bosku? Ada sesuatu di sini. Wow, apa ini? Wow, ini sepertinya dam truk. Wow, keren sekali. Ada dam truk di sini. Oke, kita kumpulkan ya. Kita cari lagi bosku. Wow, terlihat ada sesuatu di sana bosku. Let's go, kita ke sana. Kita lihat apa itu. Wow, di balik semak-semak kering. Wow, apa ini? Tersembunyi di sini bosku. Apa ini? Wow, ternyata ada monster buaya. Keren sekali ya. Oke, kita kumpulkan dulu ya. Kita cari lagi bosku. Kita cari di sini. Wow, terlihat ada sesuatu yang berwarna merah di sana bosku. Wow, apa itu? Wow, ternyata ada. Wow, kendaraan traktor bosku berwarna merah. Wow, keren sekali ya. Kita kumpulkan. Wow, banyak sekali. Oke, lanjut kita cari lagi. Siapa tahu masih ada lagi di sekitar sini. Wow, apa itu bosku? Sana terlihat ada. Wow, berwarna merah bosku. Apa ini? Wow, ramen bosku, warna merah. Bukan. Wow, ada lagi di sini. Apa ini? Wow, ini truk pasir bosku. Wow, keren sekali. Kita kumpulkan. Kita cari lagi. Wow, apa itu? Terlihat ada sesuatu di sini. Wow, topeng bosku. Wow, topeng apa ini? Kita kumpulkan saja ya. Cari lagi. Wow, ada lagi yang berwarna merah di bawah rambut kering ini bosku. Coba kita lihat. Wow, ternyata wah, ada truk molen di sini. Keren sekali. Let's go, kita kumpulkan. Kita cari lagi bawah rumput kering ini. Wow, ada lagi di sini. Wow, tidak ada lagi bosku. Wow, apa itu? Sana terlihat ada sesuatu lagi. Wow, ada truk derek bosku. Keren sekali. Kita kumpulkan ya. Wow, keren sekali. Kita cari lagi bosku. Siapa tahu masih ada lagi sekitar sini. Wow, di atas sana bosku. Apa ini? Wow, ini mobil balap bosku. Wow, keren sekali. Banyak sekali mobil balap. Oke, kita kumpulkan ya bosku ya. Sepertinya masih baru nih. Bukan, cari lagi. Sepertinya sudah habis bosku. Sudah terkumpul banyak sekali di sini. Oke, sampai di sini dulu jumpa kita ya. Kita jumpa lagi lain waktu bosku. Jangan lupa subscribe, like, dan bagikan channel ini biar channel ini bisa lebih berkembang lagi. Oke, sampai jumpa lagi. Bye bye.